Ngoko ke nxibani ezifanele abakhe, inceba, ububele, ukuthobeka, ubulali nomonde. Nyamezelanani. Amen, mama. Inkosi ichathaze. Baba, lizwi lakho, Thixo wethu, elithetha ngalo ngomkhonzi wakho, Thixo wethu onamandla, uthembakele ngenkosi. Silapha siphulaphule, sibuyele ekhaya sincedwe ngalo. Lilo liphilile, alibuyeli kuwe lingenzanga umahluko empilweni zabantu. Sincede ke Nkosi, ngoKristu Nkosi uJesu waseNazarethe, siyabonga. Amen. Amen. Masiqale kuvesi 1, mama, sihambe sobabili. Njengoko kaloku navuswa kunye noKrestu, yibani nomdla kwizinto zasezulwini, apho akhoyo uKrestu ehleli kwiwonga alinikwe nguThixo. Amen. Hallelujah. Njengoko navuswa kunye noKristu, qhubekani nifuna izinto zaphezulu. Qhubekani ninyamekela izinto zaphezulu. Amen. Njengokuba besifudula sisezweni, sisenza ukunothanda, yavela inceba ngoKristu Yesu, sasindiswa. Amen. Sa ngenjongo yokubana sisuke kwizinto ezingcolileyo, ezingakhiyo, ezibulalayo, ezitshabalalisayo. Ngoku uthi ke ngoku uPawulos, njengokuba nimanywe noKristu Yesu, njengokuba navuswayo, qhubekani nifuna, qhubekani nifuna izinto zaphezulu. Amen. Qhubekani niziphepha izinto zehlabathi. Amen. Qhubekani nifuna uMoya oyiNgcwele, qhubekani nifuna izipho zikaMoya, qhubekani nifuna izinto ezakha umoya. Amen. Uthi xa ethetha eRoma uApostle Paul, uthi ke thina singabo abenyama, singaba kamoya. Mayibongwe iNkosi, sakuba sisindisiwe siyaguquka, asanyamekela inyama. Mayibongwe iNkosi. Uthi kodwa ke abahamba ngokwenyama banyamekela izinto zenyama. Amen. Kodwa ke abakamoya bafuna banyamekela izinto zikamoya. Njengokuba navuswayo kunye noKristu Yesu. Amen. Qhubekani nifuna izinto zaphezulu. Amen. Khona ukuze niphile kakuhle, khona ukuze nifumane ubungcwele. Ndidla ngokuthi eyona requirement okanye eyona qualification yokubana sidibane okanye singene ebukumkanini bamazulu, ubungcwele. Kodwa ke ubungcwele, khona ukuze sibufumane, kufuneke siziphephe, singazinyamekeli izinto zenyama. Amen. Weza uKristu, ungcwele yena. Xa simanyana noKristu, funeke sibe njalo, sifuzele. Amen. Njengokuba navuswayo kunye noKristu Yesu, kuyacaca into yokubana besifile. Amen. Kuyacaca into yokuba besingcolile. Mayibongwe iNkosi. Njengokuba navuswayo nje kunye noKristu Yesu, mayibongwe iNkosi. Efunani ninyamekele izinto zaphezulu. Amen. Verse 2. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu, kungabi kwizinto zalo mhlaba. Kaloku nafa, ngoko ke ubomi benu busafihlakele kunye noKrestu kuThixo. UKrestu bubomi benu. Ngoko ke akubonakaliswa yena, nani niyakubonakala ningoomaqhuzu kunye naye. Hlalani nifuna izinto zaphezulu. Amen. Hlalani nifuna izinto zaphezulu. Njengokuba safayo kwizinto ezibesizenza ezindala, sazishiya izinto ezindala, safa kuzo. Xa sihlangana noKristu, akumeleke ukuba zibonakale kuthi, ngokuba safayo kuzo. Haleluya. NgoKristu Yesu safumana amandla, senziwa safana naye. Mayibongwe iNkosi. Senziwa sazi sazinkosi kusisono, satshintsha ukuba ngamakhoboka, kodwa isono salikhoboka lethu. Safumana amandla yokuba sibe ziinkosi phezu kwaso isono, safumana amandla okuyalela isono, sitsho sithi hayi, sizinkosi kuwe. Safumana amandla okuba sikwazi ukuthetha kusisono. Haleluya, haleluya. Hlalani nifuna izinto zaphezulu, hlalani nizondelela izinto zaphezulu. Amen, amen. Hallelujah. Nkosi yam, ngokuba ubomi bethu bufihliwe kuKristu Yesu, ezethu imfihlelo zikuKristu Yesu. Amen. Zityhilelwa abo bathe babamkela, zityhilelwa abo bezayo. Uthi xa ethetha uKristu kuYohane athi, "Ndiyabazi abezayo kum, ozayo kum utsalwa nguye uBawo." Mayibongwe iNkosi. Atsho afumane imfihlelo ezikum. Amen, haleluya, haleluya, haleluya. Hlalani nifuna izinto zaphezulu, hlalani nifuna izinto zaphezulu. Hayi, amen. Hlalani nifuna izinto zaphezulu. Athi waphezulu xa ithetha athi ingqondo yethu mayihlaziwe imihla ngemihla, ingqondo mayihlaziwe, masizame ukuyihlaziya ingqondo yethu. Hlalani nifuna izinto zaphezulu. Amen. Cela siphinde uvesi 2. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu, kungabi kwizinto zalo mhlaba. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu, iingqondo zenu ziziviseni kwizinto zaphezulu, hayi ezasemhlabeni. Izinto zasemhlabeni zinokufa, izinto zomhlaba ziyatshabalalisa, kodwa izinto zaphezulu zinokuphila zona. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu. Amen, amen, haleluya. Khona ukuze sikwazi ukuhlala singenabala, khona ukuze sikwazi ukuhlala sisebungcweleni, iingqondo zethu masizimilisele kwizinto zaphezulu. Sanikezwa izixhobo, sanikezwa izwi, sanikezwa umthandazo, saziswa ngazo zonke izinto zaphezulu. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu. Hlalani nithandaza khona ukuze ningethi mandla. Hlalani nihlanganiselana, ningakuhilizeli ukuhlangana, khona ukuze ningethi mandla. Amen. Iingqondo zenu zimiliseleni kwizinto zaphezulu. Imilebe yenu ayihlali imdumisa uThixo. Amen. Igama likaYesu malihlale emilebeni yenu. Haleluya. Zimiliseleni iingqondo zenu kwizinto zaphezulu. Amen. Zondelelani izinto zaphezulu. Amen. Verse 3. Kaloku nafa, ngoko ke ubomi benu busafihlakele kunye noKrestu kuThixo. Kaloku nafa, ubomi benu bufihlakele kunye noKrestu ngokuthanda kukaThixo. Kuba nafa yaye ubomi benu bufihlwe kuKristu ngokuthanda kukaThixo. Ngokuba nafa navuka kunye noKristu Yesu. Ngamanye amazwi nimanyene kunye noKristu. Ubomi benu kunye noKristu. Ubomi benu bufihlakele kuyiKristu ngokuthanda kukaThixo. Wathanda uThixo uBawo, wasimanya kunye noKristu khona ukuze ubomi bethu sibuphile kakuhle, khona ukuze sibe ngcwele kubungcwele uKristu. Wasimanya, wasidibanisa kunye noKristu. Ngamanye amazwi singumcephukaniwe noKristu. Xa sibamkele uKristu Yesu, xa sibamkele uKristu Yesu, sifana naye. Amen. Ngoba nafa kwindlela ezindala ebenihamba kuzo. Amen, amen. Izinto ebenizenza, nafa kuzo ngokuthanda kukaKristu, ngokuthanda kukaThixo wanimanya noKristu Yesu. Hlalani nifuna izinto zaphezulu. Amen. Hlalani nifuna izinto zaphezulu. Ingqondo yenu yimiliseleni kwizinto zaphezulu. Hlalani nifuna izinto zamazulu. Sibalekeleni izinto zehlabathi, ngoba nafa navuka kunye noKristu. Ubomi benu bufihlwe kuKristu ngokuthanda kukaThixo. Amen, haleluya. Ngokuba nafa, ubomi benu bufihlwe kuKristu ngokuthanda kukaThixo. Sizinikele kuKristu ngokupheleleyo, sizibaleke izinto zehlabathi ezitshabalalisayo. Amen. Verse 4. UKristu bubomi benu. Ngoko ke akubonakaliswa yena, nani niyakubonakala ningomaqhuzu kunye naye. Amen. Abukho ubomi ngaphandle kukaKristu. UKristu Yesu bubomi benu. Aniphilanga ngaphandle kukaYesu, nifile ngaphandle kukaYesu. Besifile ngaphandle kukaYesu, singenaye, singasindiswanga. Savuswa, saphila. Haleluya, haleluya, amen. Cela ukuphindela, ma. Bubomi benu. Ngoko ke akubonakaliswa yena, nani niyakubonakala ningomaqhuzu kunye naye. UKristu ububomi benu. UKristu ububomi. Abukho ubomi ngaphandle kukaKristu. Ubomi bethu basikuKristu Yesu, ubomi obupheleleyo. Apho sihamba khona xa sinoKristu Yesu, siqhayisa ngaye ngobomi bethu, ngoba uKristu ububomi bethu. Amen, haleluya. Verse 5. Ngoko ke yitshintshiseni iphele kuni imikhwa yeli hlabathi: ukurheletya, ukungcola, ukutshiseka, iinkanuko nokunyaluka okukwalunqulo zithixo. Amen. Ngoko yitshabalaliseni iminqweno yamalungu emizimba yenu enokubawa. Amen. Onokungcola. Haleluya. Iinkanuko zomzimba. Haleluya. Yitshabalaliseni. Haleluya. Ngoko ke yitshabalaliseni imizimba eneminqweno, amalungu emizimba eneminqweno yesondo, ukubawa. Haleluya. Ukungcola. Haleluya. Ukuthetha kakubi, ukuhleba. Haleluya. Yitshabalaliseni. Haleluya. Haleluya. Xa athi abonakalaliswe uKristu, nathi siza kubonakalaliswa kunye naye. Xa ebonakalaliswa, nani niza kubonakalaliswa kunye naye. Xa ebonakala uKristu, nathi sofana naye, ngoba sikumqephu kandiwe loKristu. Xa ngaba sikuKristu Yesu, xa ngaba sikuKristu Yesu, senza izinto esizifunayo uKristu, senza intando yakhe. Athi xa ebiza Simoni kaYona, uyakuthandana thina imithetho yam. Haleluya. Ongazincamanga akanguye umfundi wam. Mayibongwe iNkosi. Hlalani nizongena nizibeka phezulu, nizofana nawe, ngoba kwaphezulu angasemhlabeni. Haleluya. Ubube buphilile ngokupheleleyo yena yedwa. Haleluya. Ngoko ke yitshabalaliseni imiqolo yamalungu emizimba yenu yokuziphatha kakubi ngesondo. Haleluya. Yitshabalaliseni emthandazweni rhoqo. Haleluya. Hlalani nifuna nizondelelise ngaphezulu. Sinqoba emthandazweni. Haleluya. Verse 6. Izimilo ezinje zizondwa nguThixo. Izimilo ezinje zizondwa ingqondo kaThixo. Abenza ngolu hlobo, uThixo uyayeyisa ingqondo yakhe kubo. UThixo ufuna sibe ngcwele, wasenze inceba ngokuthuma uNyana wakhe asifele sibhubhe. Haleluya. Ingqondo kaThixo izithiyile ezo zinto. Ingqondo kaThixo iyalwa kwabanjalo. Ingqondo kaThixo iyababetha abanjalo, abahlalayo kwizinto ezinjalo. Yibalekeleni imiqweno yamalungu emizimba anenkanuko, amalungu aneminqweno yesondo. Yitshabalaliseni, sukani kwezo zinto. UThixo akazifuni ezo zinto. Ingqumbo kaThixo iyawa kwabanjalo. Ufuna sibe ngcwele uThixo. Amen. Amen. UThixo uza kuba nomsindo ngenxa yokuba abantu besenza ezi zinto. UThixo uza kuba nomsindo ngenxa yabantu abenza ezi zinto. Abantu abamkhonza ngemilebe, imizimba yabo ithwele inkanuko. Yitshabalaliseni. Iminqweno yemizimba. Amen. Verse 7 masizofunda. Nani ke ngokuya naningekaguquki, naniziphethe ngolu hlobo. Nani ngokuya naningekaguquki, naniziphethe ngolu hlobo. Ngoku siguqukile. Nani ngokuya naningekaguquki, naniziphethe ngolu hlobo. Ngoku ke siguqukile. Sibuyela njani na kwizinto ebesikuzo? Ngoba lithi izwi leNkosi owenza njalo ufana nenja ebuyela emhlanzweni wayo. Haleluya! Yibhubhiseni imizimba ethwele konke ukukhanuka. Wabhubhiseni amalungu omzimba athwele inkanuko, ukubawa, athwele iminqweno yesondo. Haleluya! Nani ngokuyana nikakaguquki, nanisenza ngolu hlobo, ngoku niguqukile. Yibhubhiseni iminqweno yemizimba. Amen. Haleluya. 9:10, 9:10 11 sokuqala. Verse 9. Ngoku nisilahlileyo isimo esidala, sanukuxokisana. Kaloku ngoku nambathe isimo esitsha, athe chu kuhle ukusihlaziya uThixo, ukuze sifuze yena mdali waso, nokuze nani nimazi ngokupheleleyo. Apho ke akusekho mahluko phakathi komGrike nomJuda, owalukileyo nongalukanga, abangaphucukanga nabaphantsi, ikhoboka nokhululekileyo, kuba uKrestu uyinto yonke ekubo bonke. Amen. Njengokuba nikhululekile, musani ukuxokisana. Amen. Amen. Haleluya. Ukhululeke umuntu okudala abenembethe. Ngoku nombethiswe obutsha. Mayibongwe iNkosi. Makungabonakali iimpawu zomntu omdala abenimembethe. Ngoku kukho onimembetheyo omtsha. Haleluya. Lo mtsha unezakhe izinto azifunayo. Haleluya. Musani ukuxokisana. Haleluya. Nakulona umntu ngoku akusekho mGrike, akusekho olukileyo, akusekho ngolukanga. Kuyafananwa kwamoya, akho kucalulana kwamoya, kuyafananwa. Haleluya! Akho khululekileyo, akukho khoboka. Haleluya! Akho sebenzayo, akho ngasebenziyo, akho hlwempu, akho sinana. Kuyafananwa. Haleluya! Khona izipho asuka ehlabathini, isipho sothando, isipho sokubele. Haleluya! Izipho asuka ehlabathini, akusekho mGrike. Haleluya! Akusekho mgini. Haleluya! Akusekho mJuda. Kuyafanana. Umoya upha akakhethi bala lamntu. Uphi ihlombe anika uthando. Haleluya! Uphi ihlombe anikeza ukushumayela. Haleluya! Kuba umoya akakhethi bala lamntu. Haleluya! Khathalelani izinto zaphezulu kuqala. Zishiyeni ezomhlaba izinto. Iingcinga zenu mazihlale zizondelela izinto zaphezulu. Akho thuba litheni mzuzu nomzuzu emilemeni yenu indumiso ibe ngoThixo, indumiso ibe ngoKristu Yesu. Iingcinga zenu zihlaziyeke imihla ngemihla. Haleluya! Kusukumbona, kusukukuhleba. Haleluya! Kusukukanuka emizimbeni. Balekeleni! Zondelelani izinto zaphezulu. Ubomi benu bufihliwe, bufihlwe kunye noKristu ngokuthanda kaThixo. Uthe ngokuthanda kaThixo wasimanya uBawo kunye noKristu Yesu. Xa sikunye noKristu sinobomi obungunaphakade. Xa sikuKristu Yesu xa ithe wabonakala siqinisekile ukuba sifana naye, siyakufana naye. Haleluya! Ubungcwele yona requirement efunekayo esizamazamana nayo. Ubungcwele buseka sime phambi koThixo, wathumela unyana wakhe kube ngcwele. Haleluya! Wasimanya ngaye kube ngcwele, singekho ngcwele, sahlanjwa ngenxa kaKristu Yesu, khona ukuze singakwazi ukuma phambi koBawo. Haleluya! Ngoba sikwazi ukuma phambi koThixo singekho ngcwele. Haleluya, haleluya, haleluya! Kodwa kasimanyene noKristu sibangcwele ngobungcwele naye. Akakho zayo engathanga atsalwe nguBawo. Akakho zayo kum engakhanga atsalwe nguBawo. Senziwe bangcwele, siyenziwa. Okwethu masihlale kwinto esiyifundisiweyo. Uthi uPawulos xa ethetha nabangcwele, uthi nabani na ofundisa iimfundiso ezingezizo eziya ndandinifundisile, makasingelwe phantsi. Haleluya! Hlalani kwezi mfundiso. Haleluya! Athi Timoti, ungayilahli into oyiphathisiweyo. Amen. Hlala nizondelela izinto zaphezulu. Emilebeni yenu kube nendumiso, nimdumise nangengoma. Haleluya!